A very good morning, everyone. Aji laga khobor tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor tu hoile ena ase ki ITLF, Indigenous Tribal Leaders Forum laga General Secretary laga khilaf te Manipur Police pra Churachandpur Police Station te ekta FIR tu hoile register kuri kena ase koina khobor pai ase. Yate ITLF laga General Secretary tu hoile allegedly Government of India laga khilaf fight kuribole try kura laga mamla te case tu hoile register hoi kena ase koina bi janibole pai ase. Indigenous Tribal Leader Forum pra 2 weeks laga bhitor te hoile juntu Kuki Zo dominated area ase, yate toh separate administration tu hoile banabole ase koa piche te Manipur Police pra toh ITLF laga General Secretary laga opor te case toh darj kuri kena ase koina bi khobor pai ase. Yate ITLF pra koi kena thakise ki jodi 2 weeks laga bhitor te hoile government khan pra etu mamla opor te sai dia nai, nohoile bi separate administration la juntu mang ase, etu khan tu hoile fulfill kura nai koile toh tai khan nijor government pra recognize kurile bi aru na kurile bi tahan nijor self govern laga tu hoile juntu etu state khan toh banabo koina tahan pra etu toh demand kurina bi thakise aru tahan pra hoile etu press release te bi dikhi na thakise. Etu mamla opor te Manipur Police pra tu hoile eneka Government of India laga khilaf ja karne hoile tai khan pra case toh Churachandpur Police Station bhitor te darj kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka te Directorate of Health and Family Welfare laga State Immunization Officer Doctor Imkong Temsu Longchar pra janaise ki Nagaland te hoile pura India logote December 2023 laga mohina tak te hoile measles rubella eliminate kuribole ase koina bi janibole pai ase. Mane measles rubella ke hoile hatai kena philai dibo koina koa ase, etu hoile eliminate kuri dibo koina bi janibole pai ase. Mop up vaccination November 20 laga din pra 30 laga din tak hoile kuribole ase koina bi tai pra janaise. Measles rubella laga vaccine tu hoile 9 months MR1 aru 16 to 24 mohina laga majo te MR2 te hobole ase koina bi janibole pai ase. Apni khan sob bi hoile etu khobor toh jana thakibo ki aji laga din te hoile 2 baji pra, afternoon laga 2 baji pra hoile India aru Australia laga juntu ICC World Cup etu hoile One Day International, ODI tu hoile hobole ase. Aru yate hoile India aru Australia tu final te punchi kena ase. Aru aji hi tahan la hoile majo te final match bi hobole ase. Yate Prime Minister Narendra Modi aru Australia laga Deputy Prime Minister Richard Marles khan tu hoile etu ICC Cricket World Cup laga final hoile kuntu tu Gujarat laga Ahmedabad Prime Minister Narendra Modi Stadium koina thaka tu hoile etu stadium te hobole ase koina bi apni khan sob ke janai di ase. Jodi apni khan bi cricket lovers thakile toh aji la match tu hoile miss na kuri dibi koina viewers khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka te Assam aru Meghalaya laga interstate border laga jun hoile Mukroh bosti te firing laga jhamela hoi thaka tu hoile etu laga mamla tu Central Bureau of Investigation mane CBI ke hand over kuri dibo koina bi koise. Aru etu statement tu hoile Meghalaya laga Chief Minister Conrad Sangma pra koise. Chief Minister Conrad Sangma pra janaise ki Mukroh bosti laga firing mamla laga minor formalities khan ase aru etu minor formalities khan ke tu hoile complete kura piche te hi etu mamla tu CBI ke hand over kuri dibo koina koise. CBI pra tu hoile etu case tu neutral area te hi register kuribole ase koina bi khobor pai ase. Khobor pai thaka te Prime Minister Narendra Modi pra ja kali laga din Rajasthan te ekta rally ke address kuri thaka samay state laga Congress government ke target kuri kena koise ki manu khan tu hoile magician ke vote na dibole decide kurise. Mane tai pra hoile toh Rajasthan laga Chief Minister ke target kuri kena koise. December 3 laga din te Rajasthan pra Congress ke hatai dibo koi kena etu le PM Modi pra koise. Prime Minister Modi pra Rajasthan laga Chief Minister ke hamla kuri kena koise ki last 5 years pra tu hoile corruption, crimes aru riots laga leader banai kena hoile state te ase koina bi koise. Aru etu sob tu hoile December 3 laga din te Congress khan sob hati jabo Rajasthan pra koina bi tai pra etu confidence dikhai kena statement dia tu hoile apni khan sob viewers khan ke janai di ase. Khobor ekta pai thaka hoile Assam laga Bongaigaon district laga bhitor te Geruka Bari koi kena thaka jaga te hoile ja kali laga din te ekta bishi dangor hoile rasta laga hadsa hoise koina janibole pai ase. Khobor pa laga hisab te ekta speeding truck pra tu hoile duijon manu kun tu hoile bicycles pra jai thakise, etu duita ke tu hoile mari di kena etu opor te rasta laga kinar te thaka dukan khan te bi jai kena etu gari para tu hoile mane etu truck para tu attack khan kuri di kena kom se kom aath jon manu khan ke aru bi ghayal kuri dise koi kena bi janibole pai ase. Etu hadsa howa piche te tate laga locals khan para tu hoile gari khan sob ke bi block kuri kena, mane juntu gari khan bahar para ahi ase etu khan sob ke bi block kuri kena National Highway 37 tu hoile tai khan para tu blockade kurise koina koa ase. Aru etu jokhom pai thaka manu khan ke tu hoile Bhetagaon CHC etu hoile Bijni te treatment karne loi kena thakise koina bi janibole pai ase. Locals khan para tu hoile etu blockade tu officer Manimoy Tamuli, etu tu Manikpur Police Station laga, aru Manikpur Revenue Circle Officer Ritimoni Das tu hoile etu spot te jai kena locals khan ke samjha piche te locals khan para tu etu blockade tu hataise koi kena bi janibole pai ase. Etu mamla opor te etu speeding truck ke tu hoile etia tak bi police para dhuri bole pari na nai aru tai laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile East Jaintia Hills Police kuntu hoile Meghalaya la bhitor te ase. Tai khan para tu hoile tai khan laga aru bi ekta successful operation kuri thaka homoi te yate district police khan para tu hoile 18 lakhs laga heroin khan tu hoile recover kuribole parise koina koa ase. Aru etu heroin laga te duijon manu khan ke bi hoile arrest kurise koina bi janibole pai ase. Tai khan para tu hoile 35 box la bhitor te, mane etu chutu box tu hoile, etu box laga bhitor para tu hoile tai khan para etu juntu heroin ase etu khan tu recover kuribole parise koina koa ase. Etu mamla opor te East Jaintia Hills Police khan para duita manu khan ke hoile arrest kuri kena tai khan laga opor te investigation tu hoi ase koina viewers khan sob ke bi janai di ase. Assam Rifles khan laga latest development laga hisab te hoile tai khan para ekta NSCN-KYA laga active insurgent ke tu hoile aru etu opor te duita overground workers khan ke Arunachal Pradesh para tu hoile dhuri bole parise koina janibole pai ase. Assam Rifles khan para tu hoile etu ekta active insurgent NSCN-KYA laga hath para tu war like stores khan bi pai kena ase koina koa ase. Aru duita overground workers khan laga hath para tu hoile 5,60,000 cash poisa tu hoile juntu tu black money ase koina koa ase. Etu bi paise. Aru alag stores khan tu Indo-Myanmar border te Jairampur Circle, Changlang District, Arunachal Pradesh para paise koi kena bi khobor ahi ase. Etu mamla opor te tai khan para etu tinjon manu khan ke arrest kuri kena tai khan laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka te November 17 laga din te ekta state level debate competition tu hoile Christian Higher Secondary School Convenience Hall, Dimapur te juntu laga theme tu hoile tribal freedom fighter laga opor te loise koina koa ase. Aru etu competition tu hoile Janjatiya Gaurav Divas laga juntu hoile etu ke remember kuri kena etu laga occasion laga celebrate kuri kena hoile tai khan para etu ekta state level debate competition tu hoile rakhi kena thakise koi kena bi khobor ahi ase. Khobor pai thaka tu hoile Assam laga Tamulpur district laga Santipur bosti kuntu hoile India aru Bhutan laga border te ase. Tate phine tu hoile wild elephants mane jungle laga hathi khan tu hoile etu broad daylight mane din te hi Friday laga din te ahise koina koa ase. Aru yate khobor pa laga hisab te etu din te tu hoile kom se kom 100 para bi bishi etu elephants khan tu hoile etu bosti te achanak para ahi kena etu bosti laga juntu ekta school thakise, etu school laga osor te ahi kena thakise koina koa ase. Aru yate etu school laga osor te aha time te tu hoile locals aru juntu hoile forest department khan para tu hoile tate punchi kena etu hathi khan ke tu hoile kheda bole koshish kuri thaka homoi te bi para nai koina bi janibole pai ase. Aru piche te etu hala dikha piche te aru bi bishi locals manu khan aru forest department laga aru bi team khan tu ahi kena hoile etu hathi khan ke kheda bole koshish kuri thaka homoi te last te tu etu hathi khan bi jaise koi kena bi khobor ahi ase. Etu le koa nishina Assam laga Tamulpur district laga bhitor te thaka Santipur bosti kuntu hoile Indo Bhutan border te ase, tate phine laga hadsa ase koina viewers khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile November 17 laga din te Arunachal Pradesh laga Changlang district bhitor te firing incident hoi kena hoile situation tu bishi gorom ase koi kena bi janibole pai ase. Etu firing incident hoile youths khan laga group aru Assam Rifles laga troopers khan laga majo te hoi kena thakise. Etu Assam Rifles laga troopers khan tu hoile ekta group juntu te tinta youth khan thakise koina koa ase, tai khan ke tu hoile goli mari kena thakise koina koa ase. Aru khobor pa laga hisab te etu tinjon youth tu hoile hunting te jai kena thakise koina bi janibole pai ase. Etu tinjon youth laga majo te ekta youth kun laga naam Limong Lungri thakise, tai tu hoile tai laga left theng te tu guli lagi kena thakise koina bi janibole pai ase. Aru etu guli mara hua piche te youths khan para bi Assam Rifles laga troopers ke guli maribole shuru kurise koina koa ase. Aru etu guli mara mari hoi thaka homoi te ekta Assam Rifles laga jawan tu etu guli para lagi kena hoile tai laga halat tu bishi serious condition te ase koina bi janibole pai ase. Etu Assam Rifles khan para eneka guli mara tu hoile tai khan para doubt kurise ki etu juntu manu khan ase tai khan tu hoile kunba militant khan ase aru tai khan para tu hoile kiba etu bia kam kuribole aha karne tai khan para etu suspect thaki kena guli mari kena shuru kurise koina koa ase. Etu hadsa hua piche te locals khan para Assam Rifles laga camp tu hoile kuntu Kharsang te thakise tate ahi kena etu Assam Rifles laga khilaf te protest kurise koina koa ase. Aru etu mamla opor te control anibole hoile heavy security khan bi etu area te deploy kuri kena ase koi kena bi janibole pai ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed Sunday ahead.